Čekaj, možda je... Neće. Yo! Mi smo Freddy Fazbear. Ne, stani, ja moram... Čekaj, aj mi ćemo biti snowballeri zato što smo epic i cool. Bruno, kontroliraš dva, ne jednog. Skill. Pokćem, iskreno pokćem. Ovako, što misliš? Ma da, ja ću samo ovaj maknut s puta. GG. O joj ne! Kako ste jaki? Ja odbijam vjerovat. Rabaza, mi smo bili rivali prije ovome, ali ovo je sramota. Shut up! Ovo nije pravi meč, ovo je samo zagrijavanje mojih moždanih ćelija. Nepostojićih. Ej yo, Bruno, come back! Bruno, kako ćemo raditi? Tactical retreat, Bruno, tactical retreat. Možeš. Ako ste spremni, možete kvačit sam ovom kraj timera stisnut. Znam, ali trošim ti vrijeme, kužiš ono. Dobre. Okej, može ispod tactical retreat, ali napraviti, ali nema veze. Vidi, it's fine. Nismo bili vidoviti, Milan. Okej, ovo je moje. Da. Znaš šta mislim, možda moj item. Ej, yo! Ja sam mislim da će biti malo kod mene. Malo ga sam digni i chillamo. That's what she said! Znaš kakva asistencija, znači vidim gol odavde. Dobro je, onak slijep si ako vidiš gol. Konj je jedan zeleni, što hoćeš ti? Čekaj. Now watch this shit. Watch my clips. Ne! Stop, ne! Yes! Isus, to je koji laki, ja ne mogu vjerovat. Ja odbijam vjerovat. Okej. Čorav si ako vidiš gol odavde. Famous last words. Ok, ne, nemoj tako, tek je 1-0. Miš, aj. A ne stigam. Nebitno, ajde, nek bude. Okej. Vad neće biti ništa, it's fine. Nice. Nemoj me jelat. Ne, Isus. Ja odbijam vjerovat. Ne, okej, smiri, samo je 2-0, smiri. GG. Ovo se zove, kak se zove ono u animeu, znaš, kada naprave onaj ultra move. Pa da, triple power. Niste Isus, kud sam ja odletio? Okej. Svi smo isto napravili. Ne znam, ovo moja, ja ću zaletu u to. Ja mislim ovak. Može, što ću ja ovako ovog? Da, ja ću pokušat item, iako item je sad u 50-50, ja mislim, ali ajde. Ne, ja mislim da je tvoj, ali... Ja znam da će biti moj. Ma ne znam. Nice. Stani! Yo! That clutch. Teo, a vjerujem, idi na loptu, nice. GG, idi na loptu samo, GG. Ne mogu, trebam ravnalu, čekaj ravnalu, imam... Ej, ne ravnalu, alo. Too late, dečko. Niko zbilje, pa ravnalu. Ne znam, treba hitat, moguće da hitat. Da, treba bih hitat. Nice. Ja, bok te rada. Ko je lucky start? Okej, to je bilo lucky, to je bilo sam lucky. Lucky start. Da. Okej, I change team. Teo, za video trebaš reći svoju visinu ili svoju kilažu. Aha. 1,62 m, 180 kg. Ja ću ovak za svaki slučaj, ništa se meni tiče, možemo. I opet ću pobijediti sa Rabanzom. A to je to, vrijeme. Moje je sad vrijeme da budem carrion, kolovrek. Okej. Ja ću barem onda... Nice, to bi trebalo biti Can't do much, ali čekaj, zapravo mogu... nisam iskušao. Ma, dobro je. To! Skoro nije bilo dobro. Ja iskreno ne znam šta rab... Okej, aj ti onda. Ja, ne. Čekaj, moraš... Čekaj. Ja ću ovaki. Ovako je dobro, ovako. Ne. Mislim da je okej. Ne, prejako sam ga, nije dobro. Nisi trebao. Nice, Wolfie. Ne. Wolfie, postaješ Messi, znači... Messi. Aj, please, full još jednom, molim te, full još jednom. Messi štesto, ajmo. Treba si skorić beach ball, A treba si mi reći da sam spam klikao. GG. Ja nisam profičar ove, Teo, nemoj mene krivit. Sad vidimo u čemu je bio problem prošli game. A evo, hej, čekaj malo. To su ovak radi. Ne, moji idu sad u susret međusobno, užiš ono. Idu za Kisijan. Odlučili su iskazati svoju ljubav na terenu. Iste, Wolfie opet Messi. Ja opet njušim neki gol, dečki, neću vam lagat. Krivo njušiš, ne njušiš ništa, imaš problema sa njuhom. A ti imaš problema s mozgom. Otkad svi družite sa kako lako? Hoćemo crveni. Šta sad?
Uzmi taj pravi uzeti to, a ja ću ovako. Okej. I ovog drugog sam vratio. Perfect. Iskoristit ću item. Boom, reši. O, to ću kurac. Wolfi, ako ovo, ne znamo što ovo je Makni upitno. viza, malo presredini. Moguće najvjerojatnije sad. Nisam čuo. Bezbroj, sa švit. Obrana. Nice. Nice. Joj, ne. Tuku. Nice. Stani. Imam million IQ play. Million IQ play. Sad, vidi ovo. Power up. Reši. Znači, Baš done and dusted. No, Ode ovo je nazad. gol svejedno, mislim. Go. Da. Koji save! What a save! Wolfi, pa ti si bog. Wolf, ti si bog. Ne! Stani! Ne, gotovo je. O, ne. Nije gotovo. Je, to je gotovo. Nije gotovo. Wolfi, ti isto na loptu, znači Jan će morat pogoditi. Nije gotovo dok ja ne kažem da je gotovo. Sad igraju big brain move. It's not over until... Until the fat lady sings and your mama ain't... Ne, zajebao sam se. Ali dobro, fuck. Vidi ovaj najveći big brain play i izmakne se od lopte i igrača. Što kažeš, Bananza? Mogu si možda drugačije to iskoristiti, ali nema veze, you got this man. I trust the process. I don't trust the process. O ne. Joj, koji bi to bio assist. Dobro. Ovo je upitno. To, Wolfi. To su te kalkulacije na svu sreću, pa imamo odmah sve ravnali i kutomjer. To je malo cheating, ne? Ne, to je tvoj problem što znaš to. Ne, to je tvoj problem. Ali čisto info, ti si igrao s Wolfom i nisi nijedan gol zabili, ja sam kažem. Zabili su 2. Nisi nijedan, da. Ne, nismo ni jedan. To se sve mijenja sad ja postajem profesionalni player. Wolfi. Ej, ovdje kod ovog prvog to stavi. Zašto? Okej. Pazi, zašto pa i... Zašto možemo? Ja ću morat ovog probat, jer on će vratno to obranit. Ali ne znam, okej. Perfect. Ne. To. Okej. Shit. Ajde, To je tvoj. ovo je moja šansa da zabijem gol. A ne baš tak, nećeš ga tak nikad zabiti. Ali ne mogu ovako. Mislim ćemo biti gol. 100%. Ovo je moja šansa. Ako moram naciljati dobar kut. Ajde matematika ako si mi isto naučila. Ništa ti nije naučila. Big bumpers. Big balls of bumpers. Ne. Jesi isplatila? Ne. Di si Wolfi? Bruno, chill. Dosta je tih droga. Ovako. Još uvijek sam na LSD-u. Nisam još prešao na LCD. Fuck. O ne, dobro je. Okej. Nije okej. Dodaj meni. Speech. Ili, Yes, bitch. better plan. Get the fuck out. Ovako. Ne. Ovako. Okej. Okej, Lovrik, okej. A da rotiraš? To, brat. Ne, stani! Dobro, ne. I got this, man! Koji sam big brain? Ovo može! Oh my god. Kreći se! Hajde! Dobro. Hajde! Shit. Ne, ništa. Malo preblizu. Ja ne... Evo, idi po nju. Idi po nju. Drži je. Idemo riskirati. Gledaj. Big bumpers. Gledaj koliko imam ideju. Ne znam, ovo ne mogu on comprehendat koliko sam pametan, gledaj ovo. Glupsko toča konja. Neće me očekivati da neću otići na loptu. Da, vidi ovo. 200 IQ, gotovo je. Nisu očekivali, mislite da ću sam otići na loptu, ali gotovo je, gledaj ovo. Roptu. Jebi ga reći. Prvo se treba naučiti pričat, pa onda roastat. To! Idemo! Let's go! Jedan gol! Move! 200 IQ. Vraćamo se! Kako lako, zašto ljutiš? Ako ne uspijemo sad, sljedeći krug uspijevam. Bananza, kako se osjećaš na 4 godine? I ovog makne od lopte, Yeah, buddy! Nećemo. Da. Oh my gosh. Yo! Mogu je puno gore proći. We touched it! Molim? Ne, nisi, ne laži. Aj ti chillaj. Da, nice. Tebe ne bi trebalo stići, ja mislim da je to. Oh no! Ja sam nadan da će to meni fullat ova dojde. Ajmo vidjeti. Joj. Nice.
Svaka čast, Ulfi. Dobar. GG's. Nisam ja kriv što koristiš mrklje, ono. Srećno, se kao ta otanje. Sad ću staviti onako Bruno govori loše riječi. Sad ja i kako lako igramo. Ok, Lovrek, jesi spreman? Ajde vidimo, jesi ti krst ili sam ja skilled? Ja mislim malo isto pred njega ovdje za svaki slučaj. Ne znam šta ću. Nemoj ga sam, nemoj ga... Okej, ajde. Zapravo fullo sam, ali... Fullo sam otušiti. Oh, baby! Oh baby! Što ti misliš? Ja... Prema centru, nabij ga sad full centar. Ne. To je to. Brato! Lovrek, ti si actual champ. Ti si actual champ. Ne miči nijednog, ne Bez miči. brige. Ne, nemoj micat nijednog, nemoj micat. Gurni se u njih, gurni se u njih. Ovako. Sad fullač njega, a ne. A ti izbome specijalac. Nisam ja kriv, šmrkalj je kriv. Vidi ovaj gameplay, ono FIFA gameplay. Jače. That's what she said! Nice. Dobro je. Pred gol. Ne. Ok, nije mu 100%, nije mu 100%. Može braniti. Ja mogu braniti. Zato što sam tako skilled. Misli des. Malo višlja, mislim još. Ja mislim da je ovo okej. Je li ovo okej? Ak primimo Ne ti znam. kriv. Ja bi ga malo više. Baš to. Ja sam skilled. O ne! A de, kako im se odbije? Okej. Oh yeah. Moraš ga malo više, jer on će prvi opaliti. Tako, baš to. Ja ću, ovako. Perfektno. Može. Perfektno odigrano. Sam execution sad ću vidjeti. Ne, on je zapravo prediktao to. Nice. Lovrek, skoro autogol, ne. Zato sam ga slabo opalio. That's what she said. Ja, čekaj. Koji gol! Preko centra, ej. Koliko sam jak. Rabanza je bio visok uvijek. Rabanza, koliko si visok? Ja. Metar i žilet. 185. Ti o 185, ti s metar i žilet, ajde. A ti, kako lako zvuči kod jednak metar 42? Metar 78. A dobro. Baba moja. Metar. Title, kak se zove? Soccer Beat, Teo, ADHD, Lovre KK i kako lako. Fuck. Ne, bouncer! Oh my god! No, we got this, we're chilling. Znači, ova dva ću našutat, neće taknut loptu. Ti ju sam izvini. Fuck. We got this, man, we got this. Čekaj, možda je... Neće. Yo! Rabanza, ako ovo fullam, ja se duboko ispričavam. Unalive yourself. To fullaš. To je dobro. Dobro je, Bruno. Ček, ću morat sati porovne. Sam to edit out. Da. Ne. Rabanza prema dole samo. Ma ne, ništa, ne, chillamo. Gle ovo. Može. I think... Samo izbij ovog njegovog tu Lovrek, ovog brzo, to. GG. Nije dobro. Nije GG. Je GG. Isusta Bože. Pa nije Vanije, vidi je. Kako Vani je. A tvoj ti viri Vani. Kaj kurac. Dajem ti potporu od Ostraga. Molim. Oh yeah. Oh yeah. Aha, let's go, cijela armada. Ljubičastih ljudi. Mog. Aha, može. Oh shit. Isuse, gledao, trojica. Nice. Ovdje je malo previše ljudi, moramo malo... Ove nisu čuli za koronu. Nije se puno smanjio. Ja samo idem, mene iskreno ne zanima. Ja samo idem, ovo. Može sad sam maknem. Odbij se od bouncer, idemo na sve ili ništa. Gdje ti se odbij od pod kad skočiš sa zgrade? Ti se odbij. Ovo može! Let's go! Pure skill, no luck. GG, guys, zabio sam gol. A još ti Rabanza nije skoro neke Teo. Čekaj, Teo ste su... Ja uzimam to kao svoj gol, ne zanima me. Ja sam bio najbliže. Teo svaka čast. Ovo je moj moment. Da, ovo je tvoj.
I opet ću fullat. Ne, neću. Fullaš, jebem ti Boga Isusovog, znači doći ti na adresu. I got this. Ajde, mić I to got dole this. kod bumpera, jebote on. I got this, man. Ajde, I believe in football. Svaka čast. Izlazi s tog A outro, a treba ti outro. Pratite nas Ok. kad budemo igrali poker sljedeći put. Kosovo i Srbija.